Borpung Tarapung arat aphan Congress atum akejoi pen soka mate longthu kipi. APHLC asong atum Upilangso arong kahumridam. Tarapung arat nonpu anta kesung pen jok un-elang. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nilip constituency kaparlo Borpung Tarapung arat aphan Congress asong atum Dolamara pen tovar keheno ajak an akeng pen damrin tisi, haladak arat aphan longthu kerondam abirta pherangke Rangsina Bey pen KAT News asahem along birta nangpale. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Borpung Tarapung arat aphan Congress asong atum Dolamara pen damsi haladak arat aphan akejoi pen longthu kerondam. Lasonsi kedobom BJP sorkar atum election apor ahut kachinichot lapen kachechak kangthap aputhak tame non MAC election aphrang tovar pen danglo ason ason kachingthur asai nangklem asonte pusi MAC Pobitro Rongpi lapen local MLA mate Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Doctor Numal Momin aphan kachiningri. Nelitum ke Tarapung, Dolamara pen Tarapung kedam ke nelitum ke sungpik. Anuttin asorkar along sitame nelitum ke chiningridunpo. Election lo pulotangte nelitum aphan ke anuttin ta vangpo, tovar nangchak kangpo. Hospital do ma puta ave puta nangchak kangpo. Sita labangso hospital kevang ta la election nanglepo pulote anuttin bangphutin sitame labangso hospital atovar anta nangchak kang lapo. Akam jut-et election-et lo pote doklip tiktik nelitum along anuttin Tarapung arlok aphan kerabi baduta avelang bon. Kedamtang Phaikuni niphai 2 arni APHLC asongja atum Upilangso ahavar kahumridam abirta Onarson Timung pen KAT News asahem along birta nangpale. APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, lakha 20 Vothatlangso Legislative amephu Bikram Hanse, konchungbang Dhoneswar Rongphar lapen bidisar Chandra Sing Ingti Kathar atum chetongdun ringtisi Inglong aso kheso atum methang adet alongri kacheraikom aputhak lapen Sixth Schedule alam heihui aputhak Upilangso arong arat aphan than peklar tekang. Rong asar pangtang nang, Habe Pinte pangtang nang, Karbi Recho pangtang nang, lapen Sixth Schedule ta pangtang nang pusi itum kehang ponbomlo. La kehang nangkong, pini arni rong asar atum aphan ajakong pangtangte, Habe Pinpo aphan pangtangte, lahei ke non nangkachari atum abang amethang adet along ilong kachari aron kachechinine apot. Anta labangso alo along dak ketok do ho. Det longri kekim ahut, Delhi rongsopi along kachingvai ahut, haladak abang pulo. La Karbi lapen Inglong aso atum ta amethang arong arup, det longri kachariji aron ke ingchokthong lapen mepik do pusi dak pu. Halapu chethan chimung asai tangdet pen lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kejongpon Peace and Development ajaimek Karbi Anglong arlo along Bharatiya Janata Party rat chari asong atum pen kedengpon ke rat aphan kepachobai pusi arbokpon. Puthak neli kangnek kangtung lapen ning jangje sonni do. Lasi neli puji pu abangke peace and development pulotangte, peace pulotangte monsamlo, development pulotangte kachingthur dopiklo pusi rally klemlo kedi non. Lasi peace pu monsam pu halapu ihin abangke district administration atum abang DC ahin pen paklanglo, Karbi Anglong arlo ke monsam ave pusi kepaklang. Anke lapu BJP kachari atum abang nangthanthulo, dak ke monsam do, peace do pusi kipu. Lasi la hini atum nangkachari atum kethan kaprek kaprek. Lasi komatlo kachobai ke ante? Lasi nelitum kipuji pu abangke BJP atum abangke chobai, dak ke monsam ave. Pini arni ke Karbi Anglong arlo ke suluk sodaklo. Suluk sodak pura chechok chetheng abang kali. Monit atum aning arlo kangsam abangke avedetlo. Avedetlo pothe abangke ko non het jong ta longri 16 ke lake keche kebe atum aphan itum pidet anang pu laso kachekroi ke lake kopusonsi monit atum aning arlo aning kangsam dopo. Lapen development aphuthak. Development pulotangte kachingthur, kachingthur pulotangte katiki ahin punon, tovar melang ahin punon, kacharli ahin punon, mate monit atum a-income ahin punon la kachingthur do nangji ke ante. Sita pini arni Upilangso along nelitum kevang abangke kachingthur ke lake sorkar pen kerap pen kapachingthur pu ke dak thangnat ta ave. Lasonthotsi Bikram Teron ahin pen ta Team Karbi Anglong atum kachingthur amo keklem kedam aputhak ning kangsamse alam chepaklangpon. Atheke Upilangso arong ningkan 100 kepleng arong nonpu anta adang hini amotor anta le-un-e lang pusi jongpon. Khasi akor itum sitame Murep pen chenglok, Murep, Khindilir, Mukonor, Mukhim pen chenglok dak nangkele Upilangso baida la rong ni rong thom atovar chot kali, rong sirkep rong kep do atovar sitame alanglitum kedamtang kachechak tekang ateng pen non pini arni ta nelitum theklonglo, non pini arni itum ningkan phot throk aphi si non nelitum pini vanglo sitame kedamtang ateng si non tovar aphrang pen non heno thu muchot. Lapen isi neli kejongdam kangtung lahelo, CEM atum arnisi vet meeting kedodamji aphan alakh alakh akuti akuti atangka var hai suri thomkep, lakh thomkep, lakh phlikep, lakh thomkep, arnisi vet a-meeting kedo aphan alanglitum la meeting kedodam bong aphan la-an atangka kevar, la council along kedo atangka akuti kuti akror akror atangka alangli pu akhi dong chitin ko mala, lake Karbi Anglong arat akhi la council along nangkele atangka kedo-an lake Karbi Anglong arat atangka, lake CEM apu akhi ta kali, dak Team Karbi Anglong atum apu akhi le dak council along tangka kebui plak kali. Lasi nelitum pini APHLC pen jongdamlo, lasi alanglitum kedamtang ron Amreng along a-MAC Rina Terangpi pusitame alangli alamli lam kaningje ateng pen alangli kam cheklemkle. Lam chekam cheklemkle pu neli kejongdam kangtung lahelo. Kedamtang laso arni alangli ta dak nangchidunlo, la ko-ansi tovar me heno kadokave dak Upilangso along akesung arat alanglitum thekang longlo sitame alanglitum alam chevar chor. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Tarapung arat atum nonpu anta kacheleng atovar kave ajok kesung pen jokdun un-elang. Tarapung ahavar along kacheleng atovar kave ajok pini arni anta kejor kelang ason do seta donak. Tarapung ahavar along kedo ke Karbi akhei saidelo. Nelitum aphan ta prapjin pen tovar nangselam piserak tha pusi Tarapung arat atum pen kachiningri pado. Lapen kacheleng atovar amatsi kavedetlo apot Tarapung pen Chokihola an langroi sudingsi phan pen chek, nempo, hanjang lapen prekjam ason do anta pon nangbomlo. Lasi langroi kapangthir lapen langroi arai a-ingnam kepanji aphan nangrapvek tha puta Nilip ahavar a-MAC Pabitra Rongpi, CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen MLA Doctor Numal Momin atum aphan KAT News Channel along pen kachiningri pon abirta Tarapung pen inut cherok tok abangphu Joysing Teron pen birta nangpale. Nelitum ke ha bihek pen sitame lason chek si stand ponbomlo, anpara ke ador le kedo ta kalilo, aphrang ako ke bihek ako hala epai pu atum keklem ahut abang ke pine ipum pen soi toka pusi ponbom sitame non abang ke mane non abang asap ador ta nangbachet asonlo sitame nelitum ha bihek pen lason akam lo abang ke langroi suding tame akemesen atovar nelitum longle. Non son son chepaduk, party do-an chepaduk chepalakpo. Lapu chek sanpo, 100, 200 chek ta pu sanpo, mo pu mo melo si. Sorkar aso nelitum aphan isi bak akerap, kerap sono imene, pu alam lo he nelitum ta. Nangpipe, pusitame la langroi, ale arlong aphan nangsaipi ponta. Ahok lo, athe ke bihek ako pen ta nelitum ta school kedun ta epai pu ta lapusi klemlo apotsi non abang ke sorkar asor ta lapu le nangcherap nangchetodun te nelitum Tarapung ahavar ta ko-an lo ne chingthur ponji pusi nelitum abang ke kachiningri pon. So by chance po so det pusita nelitum se kachelang kacheponji aphan ta nelitum sungkrung. Anke lasi tovar bisi koi ke nelitum tovar abang ta akenangsot. Non malomso apor aphan birta amung tun-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum ajo phirlo dawai daru kelong kasiksak doma? Do pulo tangte non pen ke matha nangnelo. Alon Medicare Store. Kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpulo. Lapen ajat adawai le nangji seta ladak longpon ikji. Lapen kelongle adawai nangji pulote order pikanglote prapjin pen longpon ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along nanglitum ta humri iknon. Ansose kachiniji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. Dehena mopit puthot birta along vangthulo. Arnisi apharman football Lumbajong Youth Team pen Dhansiri Youth Association angbong kepathuponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Sport Board Chairman Phenpinga Rengma ahin pen Lumbajong Youth Team atum aphan kepathu ahormu kipi kapajirdun abirta KAT News along birta nangpale. Phaikuni niphai phli arni Lumbajong Youth Team pen Dhansiri Youth Association atum angbong arnisi apharman football kepathu kepadoji apu pen Lumbajong Youth Team atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council Sport Board Chairman Phenpinga Rengma ahin pen jersey lapen ball pumni kerap pajirdun. Jersey kangpu lapen football kepajir arjai mek along LYTA maiphu Elvin Timung, rap chunbang Thengbeng Engleng lapen dihin ringbang Enjoy Tisso atum chetongdun. Borjan Inter Kuki Sport Association atum pen chepatirpi ponsi khoding pathu aklam along kalitang Jangthang Memorial Trophy kapathu kapangcheng pon abirta pherangke Bishnu Lekthe pen birta nangpale. Kalitang Jangthang Memorial Trophy Phaikuni niphai kethom arni mate kapathu kecheng arni adap apor alohi sarpo atum aphan kangthum karni lapen karcho padopon. Alohi sarpo aman pen rat chai klembang Rupsing Kro, manpeng alohi aman pen Seike Kipgen, Thangboi Haokip pen chenglok penang an kethe keding atum chetongdun. Labangso football kapathu kachepate along teran sirkep atum chepatedunji. Pini abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.